Jogu kontinuasaun CCTL Cup tinan 2025 ne'ebé hala'o iha salaun futsal Bebora Dili foin lalais ne'e, iha inísiu jogu ekipa rua tun ho ekipa ne'ebé forte hodi halo presaun no lansa xutus ba malu. Nune'e jogu kontinua la'o, ekipa rua halo atake ba malu, liu de'it minutu balun ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hetan uluk oportunidade, lidera uluk golu ida ba ekipa adversáriu Heineken nia meiu kampu hodi halo skor sai ba 1 a 0. Jogu kontinua manas, ekipa rua hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu liuhusi lansa xutus ba malu, maibé la kleur de'it, sorte di'ak ba ekipa Heineken marka kedas golu ida ba ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Ho skor 1 a 1 ne'e lori nafatin ekipa rua koko muda ritmu jogu hodi halo asaun kontra-atake malu. Ekipa adversáriu Heineken muda estratéjia jogu, tenta marka golu, maibé la konsege tanba ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste sólidu tebes hodi salva bola. Nune'e jogu kontinua manas, ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste komesa halo mudansa ba jogadór, sorte di'ak aumenta tan golu lima tutuir malu ba Heineken hodi muda skor sai ba 6 a 1 to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segundu parte, ekipa rua hasa'e tan sira-nia esperiénsia vontade jogu, lori ekipa adversáriu Heineken tenta atu marka golu, maibé defeza husi uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste sólidu tebes hodi la fó fatin ba ekipa Heineken, nune'e difisil tebes atu hadau bola. Lori ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste komesa domina liu jogu iha meiu kampu, hodi aumenta tan golu sia tutuir malu ba ekipa Heineken, hodi muda skor sai ba 15 a 1 to'o termina jogu segundu parte remata. David Gonçalves, GMN.